Cornelio, Segondina, Zita, Let, Karel, Joan, Dionisio, Mervin, Castor, Uring, Erning, Lazara Rivera, Virgilio, Marina, Alfonso Giao, Reynaldo, Jesus Sibug, Joel Guanlao, Maria Charis Asuncion Macapinlac, Arsenio Alfonso, Ernesto Kayanan, Pasencia, Shirley, Angelita, Lorenzo, Vicente, Virginia, Abelino, Felix Senior, Antonia, Leandro, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Mititipun la ring adua o atlu karing busal da atyu pu ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu karing busal da atyu pu ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ngeni pung gatpanapun a iti, king kekatang pung misa, pagmasusyan taya ing kapiestan na pung San Roque. Ne pu? Manalig tamu at manalangin kang San Roque, bang kanita, kapamilatan na pu ning kayang pamamilatan king Apung Ginu, ding kegana-ganang kekatamu pung sakit, panamdaman a e masanting king pamikatawan tamu, midinan la sanang kapaldanan. Ne pu? Nya pin pu, nung aganaka ya pu itang panalangin tamu, nya pung pandemya, panalangin tamu, kapamilatan na pung San Roque, na midinan tamu ngang kapaldanan. Makanyan mu naman pu, king misang iti, ganakan taya pu ing renewal da pu ding kekatamu pung Ladies of Charity, panalangin tamu na sumulung pa ing karela pung apostolado king kekatang komunidad, at makanyan mu naman, mas makasuyu la pang mas malambat king kekatamu pung komunidad. Ngeni pu, ba ta maging mas karapat-dapat magmasusi kareng kekatang banal a misteryo, sisyan tala ring kekatang kasalanan at manyad tamung kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ginung Dios, tuturu mu kekami king ding kautusan ning banua, mabibilug la king lugud keka at lugud karing para ming tau. Kapamilatan ning pamanuki mi king alimbawa nang San Roque, king pamisane karing dapat lugud Kristiana, mabilang ke sana karing mipanwanan king kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Ibat king kapatagan ning Moab, minukyat ya i Moises king bunduk ning Nebo, king taluktuk ning bunduk Pisga, king dane aslagan ning Jerico, at pepakit ne keya ning Ginu ing sablang sakup nang gabun, ing labuad magmula king Gilead angga king dane norti ning Dan, ing sablang gabun a sakup ning Neftali, Efraim, Manase, Juda, angga king dayat malat, dane albugan. Ing dane mauli ning Juda, ing kapatagan a magmula king Zoar angga king Jerico, ing siudad ding dutung a palmera. Kaybat na nita, ngana ning Ginu kang Moises, "Oyan ing labuad a pengaku ku karing pipumpunan yung i Abraham, Isaac, at Jacob, at ibie ke iti karing maging palipi ra. Pepakit ke keka, dapot ika e ka malyaring miras keting labuad." At i Moises, ing talasuyu ning Ginu, mete ya karin king labuad ning Moab, agpang king tikdan ning Ginu. Kitkut ne ning Ginu karin king kapatagan, kasumangid ning balen ning Bet Peor. Dapot, anggaman ngening kasalukuyan, alang makibalu king tune lugal a nung nu ya mikutkut. Dinalan ya at 20 banua tua i Moises inyang mete ya. E ya mepula mata o mena pamikakatawan, 30 aldo reng pigmalunan ding memalen ning Israel, karin king kapatagan ning Moab. Kitmuan ye i Josue, ing anak nang Nun, king kabiasnan, uling ya ing pinili nang Moises maging kayalili na. Pemintuan de ring memalen ning Israel i Josue, at memintu la karing kautusan ning Ginu a miyabie king kapamilatan nang Moses. Ala pang linto propeta ning Israel, kalupa nang Moises a akapagsalita nang arapan ning Ginu. Ala metung mang propeta a mekarapat kareting dapat at bage pagmulalan a depat ning Ginu, inyang tinubud ne i Moises king ari ning Ehipto, karing galame na at king mabilug a kayarian ning Ehipto. Wa, ala yang kalupa kareting mangaragul nang depatan at makapangilabut a bage depat nang Moises king akakit ning tau Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Ulitan taya pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Meko keni at lawen yu ing makapagmulalang dapat ning Dios. King liputad ding tau, ikong sablang bansa, ing Dios mi yang kekong purian. Paramdam yu ing babie yung kapurian. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Ikong sablang ating takut king Dios, meko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Kinulait kung pasaup keya, at pinuri ke king kanta. Pakibat pu. Nuan ya ing Ginu a pepalablab king kaladua ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, bang kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu keya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikwa me mung abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot, nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanumang piyamanuan yu, malyaring mipatutuanan king amanu ring adua o atlu katau, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot nung karela man e ya makiramdam, isumbung mu ing sabla king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, iapus mu nya mung anting metung a dayuan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanu man ing e yu paintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulutan karin banua. Nanu man ing paintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulutan. Antimurin sasabian ku kekayu, nung ding adua kekayu keti king yatu, misan metung la king nanumang aduan yu king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa yung atsu banua. Uling nukarin man anting adua o atlung kataung mititipun king lagyu ku, atsu ku karin libutad da. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu. Misan pu atin pung mamialung aduang mikapatad a anak. At pauling anak la, neng kai sosobra ing pamamialung da. King kalilikut da dening aduang mikapatad, kapupulai da king salas, tiran de pu ing lamesa, mituag ya ing flower vase, mabalbal ya. Nya pung dimdam da ring pengari, ning ima, ing kalaksing na ning menabung flower vase, linawe ya. Ikit na pin ing milyari. Mengutang ya kanyan ining pengari, "Ninu kekayu ing mikasalanan?" O ita na pu. Ya naman sigurung aliwa mu reng anak, ne? Yang ita mu siguru, kutnan da katamu, "Ninu mikasalanan?" Agad-agad, "Iya pu," ngana kanita, ne? "Aliwa pu yaku. Iya pu siguru. Pota iya. Basta aliwa pu yaku. E ku pu dapat yan. Kasalanan nang koya, kasalanan nang wali." Makanyan mu naman ing milyari kareta pangadua mu namang kapatad a mipate. "Ninu mikasalanan?" ngana ning pengari. O ita, mipanuldu la. "Minuna ya pu kasi, e." Mengutang ya kanyan ing pengari, "Ot pepaitauli ka?" Tutu pin naman, mipanyisi, "Obra tamu yan. Dapat tamu yan." Mipapamarsala. E pu makanyan ing pangumbira na pu ning kekatang ebanghelyu ngening gatpanapun a iti. Ing panagkat na pu ning mayap a balita, panikwanan tamu sana. Mipapagmasala, e pu mipapamarsala. Mipapagmasala, e mipapamarsala. Ngana pung Jesus king dimdam tamung ebanghelyo, "Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me." Kalino na pung kalino. "Lapitan me," ngana ning Apung Ginu. E me pamagmarites, ne? Neng kai pu kasi, atin yang agawang e ustu, muna mung gawan, sabian me keta siping bale. "O mare, dimdam mu ne ing latest. Atin ne namang gewa, ing makanyan, makanita." Lapitan me, e me tatabi, e me rugu panagkasan, e me pakiabaran, e me pakipaten. Lapitan me pa, ngana ning Apung Ginu. Kasalang kasala. Lapitan me, ngana ning Ebanghelyo, at dinagdag na pa, ipakilala mu kaya ing pamikasala na. Buri na pung sabian, pamalino mu kaya itang e ustu a depatan na. Lapitan me, puntalan me, pakisabian me. Mipagsalita kayu, mipagmalino kayu. E mipapamarsala, nune mipapagmasala. Ne pu. Sana pu, yang umpisa tamung gawan ita. Atin ku pung batung metung a lalaki. Atin ya pung e akasundu ketang karelang komunidad. Atin yang akapate. Lepitan ne. Pekipagsalita ne. Dapot, e ne pu pekisabian. Pinyabianan ya mu. Aliwa ya pu itang pakisabian ketang panyabianan. Nanu pu ing buri kung sabian? Pota pung ing metung a tau, makasadya kang pakisabian ya, kaybat mung megamanu kaya, makasadya ka namang makiramdam ketang nanumang pamalino na. O ba't agawa na ita? O ba't makanita itang reaksyon na? Itang kimut na? Pakiramdaman mi ya naman. O ita ing misasabi. Aliwa pu itang kabud mu na bili itang buri mung sabian, saka mu ne batingan. Penyabianan mi ya mu pu, patse makanyan. E pu pamamasala ita. Keta pung mumuna, asabi tamu, mipapagmasala. Ketang kadwa, mipapamarsala. Dapot madalas, e makanyan ing malilyari, potang atin tamung kapatad a mikasala kekatamu. Te tamu pu salakan ing kekatang sariling karanasan, nanu mu ing gagawan tamu, potang ing metung a tau, atin yang atrasu kekatamu, atin yang kasalanan kekatamu. Muna, deng aliwa, kabud na la mu e bubulad. Manahimik na la mu, agyari gung bubukal no daya. Mapali na kang mapali, buri mu nang sabian ing kekang siwala, dapot balu tamu. Ne pu, dening taung mas pipilinan dang manahimik na mu, ing masalese, e pu mibalik nung palagi ta namu pung manahimik. Antimo pu, ing metung a masakit, nung e na sabian, nung e na ipalad ing kayang panamdaman, makananu tayang uluan? Ing metung a sugat, nung e me uluan, kabud mu nya mu paburen, magnana ya pu yan. Muluk ya, masira ya ing mabilug a pamikatawan ning metung a tau. Nya pin pu, nung ating e pamikasundu, malati pa mu, kuturan ta na, pisabian ta na, pamalino ta na, mipapamasala ta na. Kadwa, deng aliwa naman, kunan da pu kitang pabulung-bulung. Ay, e ku pu ugali, Among, itang harapan. Panupaya yu pu. Bulung-bulung na ku mu. Ibulung-bulung da ing sakit ning karelang pilubluban, aliwa kitang taung karelang paintungulan. Sabian da kareng kakaluguran, kareng kakilala, kareng kapagobra. Daragul ing silab. Itang e pamikasundu da rening aduang tau, ipaksyun-paksyun na la. Mikawani na, misasalbaga na ing karelang grupu. Kagulut na pu nitang mekapanasakit karela, panyiran de pa, itsismis de. Pero balu tamu, e pu wari, ing masalese pamiyabe, e susulung nung palagi na ka mung pabulung-bulung. Alang malyaring mayap ketang ugaling pagulut, e makalantad, e makayarap. Katlu, ding aliwa naman, potang menasakit la, potang ating mikasala karela, kunan da king sikan karelang bosis. Mangulisak la, mamulyo la, mamulpitu la pa. Timung ila mung mayap. Kabayat naman pu yata niyan. Kulisakan da la reng kapatera. Pero kapatad, balu ta naman, e mu pu wari, ing kukulisak na kabud, makapangaklak. Ala namang mitanam king kekang isipan, king kekang pilubluban, uling ing kekang balugbug, manasakit ne. Ing taung palagi namung kukulisak king mas maragul a problema, karin ya pu misabak. Kekatamu pung Pilipinu, istu pung ating mipate ing mumunang linapit, sabian tamu, "Ah, mesambut ya." Yang linapit, balu na, mali ya. Dapot kekatamu pung Kristianu, ing minunang linapit, ya pu ing sinambut, uling ya pu itang pepatutuanan na ing lagyu nang pangakristianu. Ya ing migpatutu king panagkat na ning ebanghelyu ngeni, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu keya ing pamikasala na. Tandanan tamu pu, munang dili, mipapagmasala, e pu mipapamarsala. Kadua, paganakan namu naman pu ning kekatamu pung ebanghelyo, towards the latter part. Potang abe-abe tamu pung manalangin, ing Dios kanita atyu ya pin. Mayap ing manalangin tamu pung magdili-dili. At i Jesus, dininan na mu naman pung lugar ing personal a pamanalangin, itang personal prayer. E wari, bala pung Miyerkules ning Abu, ne? Miércoles de Ceniza. Ing ebanghelyu, nung manalangin kayu, do it in secret. Nung maglimus kayu, do it in secret, nganang makanyan. Nung gawa kong kayapan, do it in secret. E yu na pagmaragul pa yan. Simple mu, ilihim yu. Ngana pin, nung manalangin kayu, munta ko karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, manalangin ko king Ibpa a e mayayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king makalihim, ya nang balang mablas kekayu. Nuwari mu sabian na kekatamu ning Apung Ginu, nung ginawa kang kayapan, e mu na kailangan pangulisak pa yan. Akakit ning Apung Ginu yan. Ing kayablasanan mu, ya nang bala keka. Dapot king mipasyag a ebanghelyo, mididinan pansin ing pamanalangin abe-abe. Ing ausan tamu pung communal prayer, community prayer. Nya pin pu itamu, istung sisimba tamu, abe-abe tamu. E naman magsilbi itang ikandili. One on one na kayu mu ning pari. Kalanginan naman yata nita, e naman pandemic, among, ne? Misalba ta na, mikabyusan ta na. O ba't rugu magdili-dili ta pa? Ating lugar king bie tamung espiritual ing pangadi kayantabe da ring aliwa. Ngana pung Jesus, nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin kayabe ra. O ita pin pu, ing metung karing maulagang payabut na ning dimdam tamung mayap a balita ngening gatpanapun a iti. Miyayaliwa la pung paralan ing pangaatyu na ning metung a tau, busal tamu. Neng kai sabian mu, agya rugung mete ne ining taung ini, potang akakit ku ing kegana-ganang kayapan a tenam na at pinundar na, kabang mabie ya pa, neng kai panamdaman ke pa mu rin ing keyang presensya. Neng kai balamu atyu ya pa mu rin, uling akakit ku karening anak a tiru na, karening kayapan a tenam na king kekaming komunidad, balamu mabie ya pa ining kakung kaluguran. Ing kutang, o ing Ginung Jesus, makananu tamu pung balu, daramdaman, at araranasan ing pangaatyu na busal tamu? Ken pung miyayaliwang paralan, karing sakramento, king pamipasyag ning amanu, karing mangailangan tamung kalupang tau, king Santa Iglesia, karing keyang ministro, at miyayaliwa pa. Ing Apung Ginu, papawagan na aldo-aldo kekatamu, na atyu ya mu ken, panayan na katamu. Daramdaman tamu ketang kakanta tamu king misa, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios, a tune pin namang malugud. Atyu ya ing Apung Ginu, pota kanung ing lugud at pamikalugud, mayayakit karing keyang talatuki. Dapot atyu ya naman, potang mangadi tamung abe-abe, anting metung a balayan. Ngana nitang metung pangakanta tamu at dadalit, potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da, atyu ku, ngana ning Ginu. Tune pin pu, potang abe-abe tamung manalangin, kanita ing Ginu, atyu ya naman mu pin. Amen. Ngeni pu, king daking iti, saksian tala pu ing pamibayu dang tangu ding sarili ding kekatamu pung Ladies of Charity. Ikay, aku pu makiabe kanita. Sige pu, lumapit ko pu keni ngarap, banta akit da ko pu. Ba da ko pung balu ring kekayu pung kaparokya. Sige pu, keni tamu pung arap ne pu. Buri ye pung gamitan. Atin na kayu mu pu. O, ita pu. Sige pu. Panimunan ye pu. Panain ku. Okay. Pamibayu king tangu ning sarili. Ginung Jesus, inaus mu kaming sumuyu keka at king kekaming komunidad, ing parokya, lalung-lalu na ing kasaplala da ring magkakasakit at pakakalulu, anting anib ning aguman, ding ginang ning lugud. Pasalamatan da ka king pabanuang pamiyabe-abe mi king obra at king pamanyulung ning kasalpantayanan mi at lugud, kapamilatan ning kasuyuan mi karing kapara ming tau. Ngeni naman, ipangaku mi ing kekaming sarili, minsan pa, pagnasan ming magobra, ban lalu yang sumulung ing komunidad da ring talasalpantaya keti parokya mi. Lalu rang paramdaman ding pakakalulu at magkakasakit ing lugud mu para karela. Kapamilatan ning lugud at lingap a ibie mi karela. Kalupa ning Birhen Maria, yampang mi la ring sarili mi, ban matupad ing kaburian mu kekami at king komunidad mi. San Vicente de Paul, Santa Luisa de Marillac, at Santa Isabel Anciton, ipanalangin yu kami, ban kalupa yu, tune keng makasuyu king Dios at king komunidad da ring anak na, keti king parokya mi, lalung-lalu na ring makalunus at pakakalulu. Amen. King lagyu na pu ning kekatang kura paroko, ing lubus kagalang-galang, Florentino Lavarias, tanggapan ke pu ing kekayung pamibayu ning kekayung tangu king kekayung sarili, at bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tala pung bagya. Dagdagan yu na pu ing palakpak yu. Talakad tamu pu at pasyag tala pu ding panalangin ning malda. O Ibpa ming atsu banua, pekikasundu mu kami keka kapamilatan ning daya ning pakamalan mung Anak, i Jesus. Makanyan man ding sablang uring pamaglabag king lugud, mararapat la at pagnasan mu keng sumaup mipawi kareti. Pakiramdaman mu kami, kabang ngaming manalangin, Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Ulitan taya pu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalita ibat king lugud. Para karing obispo at pari, tanggapan da sanang mitmung kababan ing pamanuman, koreksyon a mimimungkahi karela a manibatan king lugud da ring laiko at ding kayanakan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para karing ating upaya king gobyernu, ingatan da sana ding king ating sikanan a lub magsalita, kambilan da la at layun parangalan, samantalang ding darapat dewakan, makwalta la man o masikanan, miparusan la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para karing libu-libung pamilya a mabibie karing lugal a kalunus-lunus at mitmung kakaluluan, agyagan no sana ning lugud, pamikakapatad, at kagalangan king sarili, ban misan metung la king pamisaup-saup at pamidadamayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para kekatang ngang makatipun keti, at ding aliwang miyembru ning kekatang kapamisanan a e makatagun, kapilan man sana, e ra kakalingwan king ing lugud metung yang bage a e makapamerwisyu karing kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Ibpa, manibat pa ketang mekikasundu ka king Israel, mitubud na kang propeta ban umanan de ugali ing kekang balayan. Ipagkalub mu kekami ing tetagan manuman king kamalyan ning metung at metung, pauli na ning lugud mi keka at king balang metung kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain ning kekang balayan. Ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, at tutuki king alimbawa ring kekang santo, sumulung kami king lugud keka at king metung at metung. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang banal, at sosopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, at Dios ning mayupaya, ning banua at ning labuad, ing kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, at Dios kang mayupaya, ning banua at ning labuad, ing kekang ligaya. Gloria, ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, at Dios kang mayupaya, ning banua at ning labuad, ing kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, a kekaming Papa, at i Florentino, ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Ngeni manalangin tamu ipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku, babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan pu ing kapayapan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ikeng mipasiknangan kapamilatan da reting misteryung atukyan mi ing alimbawa nang San Roque, a sinamba keka kambe ning lugud at sinuyu king balayan mu, kambe ning kayapan at pilubluban. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at kekong pamilya ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Midaun ne ing kekatang misa, ume na ko pu king kapayapan. Salamat king Dios. Ay, pabengi pu. Ing